Las palabras en inglés para recordar 500 palabras. Accompany. Accompany. Verbo acompañar, acompañar de. Adequate. Adequate. Adjetivo adecuado, suficiente. Adopt. Adopt. Verbo adoptar, aprobar. Alter. Alter. Verbo alterar, cambiar. Appear. Appear. Verbo aparecer, surgir. Assure. Assure. Verbo asegurar, garantizar. Attempt. Attempt. Sustantivo intento, tentativa. Verbo intentar, tratar de. Available. Available. Adjetivo disponible, válido. Awful. Awful. Adjetivo horrible, terrible. Benefit. Benefit. Sustantivo beneficio, ganancia. Verbo beneficiar, aprovechar. Biography. Biography. Sustantivo biografía. Broadcast. Broadcast. Sustantivo emisión. Verbo transmitir, emitir. Burden. Burden. Sustantivo carga, gravamen. Verbo cargar, grabar. Campaign. Campaign. Sustantivo campaña. Verbo hacer campaña. Ceremony. Ceremony. Sustantivo ceremonia, procesión. Circumstance. Circumstance. Sustantivo circunstancia. Compel. Compel. Verbo obligar, compeler. Complete. Complete. Verbo completar, terminar. Adjetivo completo, absoluto. Confront. Confront. Verbo confrontar, enfrentarse. Congratulate. Congratulate. Verbo felicitar, congratular. Conscience. Conscience. Sustantivo conciencia, núcleo humano. Consider. Consider. Verbo considerar, creer. Contract. Contract. Sustantivo contrato, convenio. Verbo contratar, contraer. Credit. Credit. Sustantivo crédito, honor. Verbo acreditar, abonar. Critical. Critical. Adjetivo crítico, extremo. Criticize. Criticize. Verbo criticar, murmurar. Cure. Cure. Sustantivo cura, curación. Verbo curar, sanar. Decrease. Decrease. Sustantivo disminución, mengua. Verbo disminuir, reducir. Defect. Defect. Sustantivo defecto, tara. Verbo desertar, tener defecto. Delay. Delay. Verbo retrasar, demorar. Sustantivo retraso, espera. Demand. Demand. Verbo pedir, solicitar. Sustantivo demanda, exigencia. Deposit. Deposit. Verbo depositar, ingresar. Sustantivo depósito, sedimento. Describe. Describe.
Verbo, describir, relatar. Destination. Destination. Sustantivo, destino, suerte. Discipline. Discipline. Sustantivo, disciplina, orden, verbo, disciplinar, hacer disciplina. Disease. Disease. Sustantivo, enfermedad, afección. Dispense with. Dispense with. Verbo, prescindir de, prescindir. Distribute. Distribute. Verbo, distribuir, repartir. District. District. Sustantivo, distrito, barrio, verbo, recelar, partir. Dumb. Dumb. Adjetivo, mudo, lerdo. Exhaust. Exhaust. Sustantivo, escape, gases de escape, verbo, agotar, extenuar. Expose. Expose. Verbo, exponer, descubrir. Fade. Fade. Verbo, descolorarse, descolorar. Federal. Federal. Adjetivo, federal. Gigantic. Gigantic. Adjetivo, gigantesco, grande. Grasp. Grasp. Verbo, agarrar, asir. Sustantivo, comprensión, alcance. Grave. Grave. Sustantivo, tumba, sepultura. Adjetivo, grave, difícil. Illustrate. Illustrate. Verbo, ilustrar, ejemplificar. Immense. Immense. Adjetivo, inmenso, enorme. Incredible. Incredible. Adjetivo, increíble, inverosímil. Indicate. Indicate. Verbo, indicar, mostrar. Industry. Industry. Sustantivo, industria, afán. Interval. Interval. Sustantivo, intervalo, espacio. Investigation. Investigation. Sustantivo, investigación, estudio. Issue. Issue. Verbo, emitir, extender. Sustantivo, cuestión, asunto. Labor. Labor. Sustantivo, trabajo, tarea. Adjetivo, laboral, de la mano de obra. Lean. Lean. Verbo, apoyarse, inclinar. Adjetivo, magro, flaco. Likely. Likely. Adjetivo, probable, verosímil. Adverbio, probablemente, posiblemente. Luxury. Luxury. Sustantivo, lujo. Manifest. Manifest. Adjetivo, manifiesto, evidente. Sustantivo, manifiesto. Medium. Medium. Sustantivo, medio, medium. Adjetivo, mediano, regular. Merely. Merely. Adverbio, simplemente, solo. Minister. Minister. Sustantivo, ministro, pastor. Verbo, atender a uno. Neutral. Neutral. Adjetivo, neutral, neutro. Sustantivo, neutral, país neutral. Obscure. Obscure. Adjetivo, oscuro, solitario. Verbo, oscurecer, esconder.
obstacle, obstacle, Sustantivo obstáculo, inconveniente. organization, organization, Sustantivo organización, organismo. overseas, overseas, Adjetivo de ultramar, adverbio de ultramar, en ultramar. perspective, perspective, Sustantivo, perspectiva, vista, adjetivo, perspectivo. possess, possess, Verbo, poseer, tener. postpone, postpone, Verbo, posponer, aplazar. preserve, preserve, Verbo, preservar, conservar, sustantivo, coto, conserva. principal, principal, Adjetivo, principal, sustantivo, principal, director. product, product, Sustantivo, producto, producción. promise, promise, Sustantivo, promesa, esperanza, verbo, prometer, presagiar. prompt, prompt, Adjetivo, rápido, pronto, sustantivo, aviso, sugerencia. pursue, pursue, Verbo, perseguir, seguir. reject, reject, Verbo, rechazar, denegar, sustantivo, cosa rechazada, producto defectuoso. render, render, Verbo, hacer, prestar, sustantivo, devolver. represent, represent, Verbo, representar, hablar en nombre de. reputation, reputation, Sustantivo, reputación, fama. scope, scope, Sustantivo, alcance, ámbito. sensitive, sensitive, Adjetivo, sensible, susceptible. shelter, shelter, Sustantivo, abrigo, amparo. Verbo, albergar, proteger. shortage, shortage, Sustantivo, escasez, carencia. solution, solution, Sustantivo, solución, solución del problema. species, species, Sustantivo, especies, especie. staff, staff, Sustantivo, personal, empleados. Verbo, proveer de personal, emborrar. superficial, superficial, Adjetivo, superficial. support, support, Sustantivo, apoyo, soporte. Verbo, apoyar, respaldar. sustain, sustain, Verbo, sostener, sustentar. swell, swell, Verbo, hincharse, hinchar. Sustantivo, mar de fondo, crescendo. temperature, temperature, Sustantivo, temperatura, fiebre. term, term, Sustantivo, plazo, término. Verbo, llamar, denominar. tremble, tremble, Verbo, temblar, estremecerse. Sustantivo, temblor, estremecimiento. upright, upright, Adjetivo, vertical, recto. Adverbio, erguido. utility, utility, Sustantivo, utilidad, empresa de servicios públicos. big, big,
Adjetivo, vago, impreciso. vehicle, vehicle, Sustantivo, vehículo. vivid, vivid, Adjetivo, vivo, intenso. thank you for your good job.